Chiquifans, hoy vamos a hacer un video de hacer como un panquecito de chocolate. Aquí están las cucharas, aquí están los ingredientes y aquí está la taza. Acompáñenme. Chiquifans, vamos a echar todos estos ingredientes. Es huevo, azúcar, chocolate en polvo, aceite, leche, harina y café. Miren, están muy ricos. Manché. No sé de qué me manché. Pero miren qué rico se está quedando. Está quedando rico, Chiquifans. El olor se ve rico. Quedando como líquido. Wow, miren, ya está. Se manchó la cuchara. Y se cayó un poco, Chiquifans. Miren. Es un poco desorden. Miren, Chiquifans. Es con pura harina. Se ve como blanqueada. Se ve como... Ay, no es cierto. Es como hacer un slime. Chiquifans, vamos a mezclar todo esto, los ingredientes. Vamos a ir al horno sobre 3 minutos. Acompáñenme.
Unos momentos después. Chiqui fans, tengan cuidado porque está caliente la taza. Ya está listo, miren. Voy a intentar de partir, que es muy difícil de partir. ¡Ay! Está rico. Está muy rico. Me encantó. Sí, me encantó un montón. Lo pueden hacer en casa. Ay. Lo pueden hacer en casa. De muchos sabores. Les mando besos de chocolate. Adiós. Like. Adiós.